Tamo khlaiya, kirijago. Tamo kirijak, Tipra Motha, tabuk Tipra Motha jebhabe ADC elaka o chwng thansa baksa tongkha, ADC o jebhabe chwng thansa wngwi tongkha, thansa wngwi kok salai tongkha, Tipraland ni, Greater Tipraland ni kok salai tongkha, tabuk election hwnkhe BJP, IPFT seat kaisa bo manya. Chwng 184 jon rajani bosong. Chini laibumani tongo, chini ha tongo. Ha bosongni sinimung. Ha chini sinimung. Je bosongni ha kwrwi, je bosongni ha kwmaiwi thango, o bosongni sinimung kwmawi thango. 184 jon, 85 jon, 86 jon tabuk chini bubagra Pradyut Kishore Manikya no twiwi hingkhe 186 jon bubagra chini wngkha. Osuk jorao chwng phaimani yagulo chwng tamo nukha chini baithangni hao, chinini baithangni hao chwngno chini yakni odhikar, manthai, sokthai, ha, chwng nugwi tongo, bebak komorwi tongo. Hai phano jora kaisa tongmani, chwng jotono kaisa bai kaisa swkak laijak. Kebo khai Ganamukti Porishod, kebo hwnkhe CPIM, CPIM bai Ganamukti Porishod kaisa phano. Ang khai saimano CPIM bai Ganamukti Porishod kaisa, baksa Ganamukti Porishod alka kaisa. INPT, IPFT, chwng TSP, Congress ni ST department, BJP ni Jonojati Morcha, ahai khlai chwng baglaijak. Aswk khlai baglaijak kha, chwng baithangni manthai, sokthai, raida snamnani kebo tai lama manlaiya. Buini kok bai, rangni prolobon bai, jotto baino chwng lama pisarjak, tungsa lamao chwng himlailiya. Puilao ang uansukmani, je manwino twiwi chwng samung tangano, Tiprasa dophani yokmung, yoknani bagwi, bebak jwngjalni komornani bagwi hwnwi chakri yakarmani yagulo IPFT hwnwi khlaimani. Ang tabukbo muitu tongo, 2015 September maso Protibadi kolomo NC Debbarma বলেছেন, NC Debbarma তার ঘনিষ্ঠদেরকে বলেছেন, "কামান চাইলে বন্দুক পাই।" Mane Tipraland sankha hwnkhe tai kubun manwi mannai. Oro sejanani bagwi to phaiya, norok asol kok, kok kubuino sidi. O thansa wngmani bisingtwino. Oro mwchang Sonacharan Debbarma tongo. Ang tongo norok bwskango. Oro tai kwrwi hwnkha khe Swapan Debbarma kwrwi, Doctor Bijoy Debbarma kwrwi, tamsing bini bumung Bikram Hari Jamatia, tai hwnkhe chini wngkha, ei, Korno Shakti Jamatia. Hwnkhe Uttom Debbarma assembly o chakri khlainai. Chwng thangwi NC Debbarma no yakung romwi salaikha. Sir, kaman chaile bonduk paiya, chwng kaman no naio. Tipraland chwng naio, Songbidhano tongmani tin char dharani bisingtwi chwng naio, abono chwng ma nainai. Nwng abono protibad khlai di. Ang protibad khlaiya. Ang saka sakano. Omo twi hingke chwng uansuk laikha, chwng jonogonno khai sanai Tipraland naio hwnwi. Tipraland no phunugwi chwng rajniti khlainai. O Tipraland ma bo manglak, ulo hwnkhe thoke lainai. Chwng saka chwng jonogonno thokenani bagwi rajiya. Aboni bagwi October 25 tarikh o hwnkhe Tipraland State Party bumung goino tai kharwi manya wngnani hinwi. O dabini tai khar manya wngnani party ni bumung se Tipraland hwnkhe biyang kharnani mano hwnwi chwng Tipraland State Party khalaikha. Thajing sawi thangkha tam tam khlaikha chwng, o kokno ang sana thangya. Party khamani ulo andolon khlaikha, neta rok bai malaikha, o kok bo sajing norokno sawi khwnaikha. Abono ang kwtal khlai tai sai khwna rwkha. Tabuk sanani hingkha khe, teisa haino hai uansuk lai phirokha. Omo twi khlaile chwng Tipraland twi manya, pisar jagwi, thajing samani kok. Omo twi khlaiwi Tipraland manai manya, 17 tarik September 2017 o ang chithi swikha. Nangkha khe ang thani tabukbo tongo mobile o, WhatsApp o ang rwi rimano. Sabo sabono swikha, aphuru Rajeshwar, IPFT ni, tai bono, Rajeshwar IPFT o tongkho, phai hapai drop bwkha. Rajeshwar no bo chithi swijak, President BK Rangkhol, INPT ni no swijak, NC Debbarma no swijak, phaidi chwng thansa wnglai sinai. INPT bai hwnkhe tobo waisa uisu phano kok wnglaikha. Kintu tai kunu party abono tei kunu uansuk laiya. Chwng pisarjak. In the meantime, chini Maharaja bai, tabukni je Maharaja bai malai laikha, kok salai laikha, bini nogo thangkha, bo to Maharaja ba bini nogo no ma thangnai, bini nogo thangkha, kok salaikha. 1.5 ghonta, 2 ghonta kok samani ulo bo sao, aphuru ang tabuk Tipraland saniya kho. Ano sao nwng Tipraland ni bikolpo naitukdi, ang bo Tipraland ni bikolpo naituknai, ang bikolpo naitukma khe ang nono sanai, nwng bikolpo naitukma khe ang nono sanai, ai nwng bikolpo naitukma khe nwng ano sadi. 4 tarik December 2019, o kok wngmani Shillong ni bini nogo Tripura Castle Road o sanjao. 1.5-2 ghonta kok samani ulo bo ang sao, Tipraland ni bikolpo nwngbo naitukdi, angbo naituknai, ang naituk mankhai nono ang sanai, nwng naituk mankhai ano sadi hinwi phailaikha. Arono bini aro, bini aroni nokhor phailaikha. Omo hai khe kok salaimang, salaimang, thangnai bisini 5 tarik aphuru bo kintu Congress ni yaga oi tam khlai tong bo NGO se khlai tong. Thangnai bisini 5 tarik o se bo, 5 tarik February taklai norok foundation day khlaikha. Aboni swkang drop o se bo bujikha je na, Tiprasarokno mwthangnani hingkai teisa hai no hai o ang samani kok, aswk bono bujokmani kok, bo hingkhe na Tipraland no, Tiprasarokno mwthangnani Greater Tipraland ma sansinai. Greater Tipraland, Tipraland, ADC ni phataro je tongmani Tiprasarok borokno twiwi, plus je je jagao Tiprasarok tongo, abo khai teisa kotor bini uansukmani. Tripura ni phataro je Tiprasarok tongnai, borokni bagwi bo ma uansuknai, ahai se kok sangkhe. Assam o tongnaini bagwi ma uansuknai, Bombay o tongnaini bagwi ma, tongnairokni bagwi ma uansuknai. Jotoni bagwi chwng Tiprasarokni hamkraini bagwi ma uansuknai, omono Greater Tipraland. Tini Chwng jodi Bubagra Pradyut Kishore Manikyani bisingtwi thansa wnglaimani, o thansano swbainani bagwi kebo yapri ta sedi. Je tabukbo Tiprasarokni jatino mwthangnani bagwi khorang khnaui hakchalo tongwi naharwi tongkho, borokni thanibo chini koimung. Norokbo naharwi ta tongsidi, Gonomukti Porishod hin ta tongsidi, ST department, Congress ni hin ta tongsidi, Jonojati Morcha hin ta tongsidi, ta baglaijak sidi, baglaijagwi ta tongdi, omo se chini tabukni uansukmani. Manya sak, manya sak chwng omoni bagwi andolon ma khlainai. Manya sak, manya sak chwng thansa baksa wngwi ma tongnai. ADC o power o phaimani bagwi simi, phaimani yagulo simi baino chini somosya somadhan wngya. Greater Tipraland Songbidanni 3 tai 4 dharani bisingtwi manya hwnkhe chwng chini somosya somadhan wngya, chwng mannani nangnai. Chwng tamo san Songbidano tongmani manwino se sano. Songbidanni phataro abo hai manwino chwng sanya, phatarni tongmani manwi boya abo. Songbidano bising tongmani manwi se Ladakh Union Territory wngkha, norok saimanna. Jammu and Kashmir bai Ladakh abono kendro shasito onchol khlai rikha. Jammu bai Kashmir hwnkhe kendro shasito bini assembly tongnai, tai mano Bidhan Sabha tongnai, Ladakh hai Bidhan Sabha kwrwi. Tabuk bibriti rikha borom gwnang Swarashtra Montri Amit Shah, tamni saka, Jammu bai Kashmir no dakti dakti no teisa haino hai purnango rajyo, Songbidanni 3 nombor 4 dhara onujayi borokno purnango rajyoni morjada kiphilwi rwjaknai. Ladakh kaisa amchai, o amchaio 3 lokho ni sle borok se bangya. Aro se nwng kendro shasito onchol ri tongo. Ang 12 lokho, 12.5 lokho borok tongmani jagao ang bo de kendro shasito onchol nai ba? Ang purnango rajyo naio, Songbidanni onujayi, tamo nwng chwngno ubo khlainai ba? Tamwi chwng nainani nangkha. Chwng nainani nangkha. Bharot sadin wngphuru 47, 1947 o ayang nani borok phaikha dole dole chwng oro majority tongmani, songkha guru tongmani. Bharot habai hapmani chwng oro komornani bagwi hapya. Bharot habai hapnani chwng oro chini ostitto, chini tongmung, chamung, chini raida, chini uansukmani, chwng kaisa jati, chini 184 jon raja rajotto nwng bai agreement khlai se habo, chukti khlai se habo, chukti khlai hapmani khe ang komornani bagwi da ha. Nini thani chwng surokha manani, nwng chwngno protection khai tongnani, rokha khlainani, chini ha, chini borok, chini bebak rokha khlainani bagwi nini protishuti bisingni simi se chwng habo bole, hwnkhe tamogwi chwng oro songkhalogw wng tongnai. Oro songkhalogw wngmani bagwi nwng dayi, kendro sorkar dayi. Chwng dayi ya. Aboni bagwino Songbidan chini bagwi kok sai tongo. O kok samani bisingtwino Songbidano je tongmani manwi nwng tini ridi. Gonomukti Porishod o khipio jephuru chini Maharaja Pradyot Kishore Manikya saka je Gonomukti Porishodni netarokbo borok bukhuk bai Tipraland sanya phano Tipraland no somorthon khlai wngmani borok bibriti rikha. আমরা সমগ্র ত্রিপুরার উন্নয়ন চাই, আমরা Tipraland chai na, wngsai rwkha borok khai. Ang jodi somogro Tripura ni unnoyon nainani kuno apotti kwrwi, ani apotti o jaga bo jephuru ang ahai khlai tongkha khe, Tripura bisingo tongkha khe, ADC elakano, ADC phataro chini borok tongmani amchaino chwng purnango rajyo Songbidhanni 3 nombor tai 4 nombor dhara onujai manya khe ang komornai, ani jati, Tiprasa jati komornai. Aboni bagwi ang unnoyon simi naiya, unnoyon saboni bagwi wngnai? Ang kwthang tongkhai se unnoyon wngnai bwle, ani jati tongkhai se unnoyon wngnai bwle, ani jati komor thangmani ulo Gonomukti Porishad saboni bagwi unnoyon khlainai, borok power o tongphano. Oro hapung hathai joto bukcha wngthangkha, Tiprasarok kwrwikha, komorkha, pisarjakkha, thangbaikha, aphuru tei nwng unnoyon khlainai. Tabukbo pisarjak tongle, jotono thangwi tongle, Guwahati thangwi tongo, Hyderabad o thangwi tongo, samung naitugwi thangwi tongo. Aborok kiphilnai de, chwng saibo maya, kiti kiphilno, kiti kiphilya. 12,000, 15,000 borok Hyderabad o tongo, Guwahati o 8-10 hajar tongo, Dimapur o tongo, Shillong o tongo, Mumbai o tongo. Omo twi khai chwng jodi uansuk kha hwnkhe, oro 10,000, oro 20,000 hwnkhe ba 10-12 lokho je jonosongkha tongmani, obo haino barjak kha hwnkhe ba Tripura ba bukcha nwng thangmano hwnwi salsa nwng to kiphil phaikla, aro se tamni nukhung hukum khaui arono tongnai. Sibo sirijak glak, baksa ba buini borok khaui thangano, buini borok bai kaijagano, buini kok sawano, buini tong tongano, pai thangnai. Abo bagwino takhuk bukhurok chwng uansukna nangnai. Chwng tini thansa khlai jodi baksa tongwi tongmaya hwnkhe, oro chwng tini achuk tongma hai, chini bwsa bwtwi, chini busurok, borok o holo, o holo thinango achuk tongmanglak. Kwbangma jagao chini borokni bumui jaga tongo, thangwi ani jaga hwnwi naui manya. Tongna bwle na? Kwbangma jaga chini borokni jaga tongo, Teliamura tongo, Udaipur tongo, Ambasa tongo, ani jaga hwnwi naui manlaiya. Chwng Tipraland manya hwnkhe salsa salsa omo twi nungnai, chwng wansani birudde ya, poila chwng kok thaiya ma sanai. Oro je wansa tongnai, oro je wansa tongnai, chwng norokni birudde ya, norokni odhikar norok nadi, norokni tongmung norok tongdi, chwng Songbidan tongmani odhikar, chini odhikar se chwng naio. Chini manthai chwng manna nangnai, omo se chini kok, chwng norokno naislaiya, chini odhikar chwng manna nangnai, omo naislaimani kok ya. Kisa khe tamo hwnkhe chwng borokno naislaimani bagwi se tai mano ADC naio. Age khe ADC naimani bagwi bo chwng, chwngno hinjakha sampradayik, aboni bagwi ADC naio. Tabuk khe purnango rajyo naimani bagwi sampradayik hinjaokha. Chwng sampradayik ya. Andamano Jarwa, ang oro age bo sakna. Jarwa hwnwi kaisa jati tongo, chwng Tiprasa hinmano hai. Andamano Jarwa hwnwi jati kaisa tongo. 65,000 bosor kwchamni kaisa jati bumung Jarwa. Tini borok bangya wngmang, bangya wngmang, 2011 ni je borok lekhamani aboni onujayi omoni mote borokni borok 266. 266 hajar ya, 266 khorok. 266 jon se. Chwngbo tongnani rwngya, uansuknani rwngya, baithangni bagwi uansugwi manya, baithangni bagwi chwng andolon khlai manya, baithangni bagwi chwng andolon khlainani rwngya, haino siring siring tongnai, hwnkhe o Andaman ni Jarwa haino chwngno salsa salsa 65,000 bosorni kwcham kaisa dopha ha komormani hai chwngbo komornai. 2017 o, o Jarwa jatini, Jarwa kok bai kok sanai, chwng Kokborok hwnhai borokni kok tongo. Jarwa kok bai kok sanai khoroksa bwrwichwk, 65 bosorni bwrwichwk thwi thangmani ulo Jarwa kok bai kok sanai tai kwrwikha. Pai thangkha. Aboni bagwi takhuk rok bukhuk rok. Tini chwng mani mungsa manya, khlai ri manya, chwng je ADC village committee o committee khaka, sak nangjakya, election khlaiya, election khainani daitto rajya sorkarni, puro porishodni election khlaio, Agartala Municipal Corporation ni election khlaio, tabuk Uttar Pradesh o election wngwi tongo. ADC ni village committee rokno bonchona khainani bagwi, orthonoitik bhabe pongu khlainani bagwi, Covid wngwi tongphano buini aro election wngo, chini aro borok election khlaiya. Rajya sorkar khlaiya, oroni BJP sorkar, IPFT sorkar, ADC village election khlaiya. Aboni bagwi borok tabuk election khlaiyawi chwngno bonchona khlainani bagwi borok lama romlai tongo. Kisa sal swkang Bubagra Pradyot Kishore Manikya saka, chwng tai salnwi saltham nainai, ADC village committee ni election khlaiya kai Tipra Motha kotor andolon khlainai, rajya sorkarno badhyo khlainai, ADC village committee khlainani bagwi. Aboni yagulo chwng sai mannai, chwng chini Bubagra samani twino chini o jaga rogo village committee election phurubo kuno batayawino, without contest, bina protidonditai ADC village committee o chwng painai no painai, obo Tipra Mothani naharmung swmai ebong Greater Tipraland ni naharmung obo. Oboni bagwi takhurok bukhurok norok jottono tiyar tongdi. ADC village committee o jephuru chwng bebak ADC village committee o pai phainai, kendro sorkar, rajyo sorkar sai mannai, Greater Tipraland ni dabi ni phan busuk jortwi khorang kendro sorkar ni thani thangwi sogoinai. Greater Tipraland ni dabi ni twiwi Tipra Motha samung tang tongmani Tipra Mothani khorang kendro sorkarni thani thang sogoinai. Obo kaisa lama, chini kaisa andolon khlaimani, tai kaisa thap, tai kaisa yapri. Chwng kha bai, khuk bai, sak bai, mang bai, omoni bagwi tiyar ma tongnai. Chwng thinangni dophani bagwi chwng andolon ma khlainai. Telangana rajyo haino manya, Telangana rajyo manmani norok saimankha 2013 o. O rajyo mannani bagwi, rajyo riyani bagwi tabukni mukhyamantri Telanganani bo kendro sorkarni montri tongmani montritwo yakai rio. Montri tongmani montritwo yakai rio. Chwngbo jodi nangkha khai ADC haphango tongphano chwng nangkha khai jora phaimani jorao chini Bubagra jephuru sanai norok jottono podotyag khlaidi khe chwngbo podotyag khlainai Tipra, Greater Tipraland ni bagwi. Oboni bagwi Bubagrani saklaimungno chwng naisingwi tongo. IPFT aswkno jodi Tipralandno nai tongkha khai Tamoni borok khai borokni meyad painani se naitokha. Tipraland ni, Greater Tipraland ni kok to saliya no saliya. Meyad painani se naising tongo. Norokbo podotag khlaidi. Sadi chwng Greater Tipraland ni bagwi chwng podotag khlaio hwnwi khlaiya bwle. Tai kubun bororok jara rajniti khlainairok o khibi norok podotag khlaimani khna khna. Kintu Greater Tipraland ni bagwi je bororok khlainani nangmani, power o tongmani borok khlaiya. Chwng je dino bubagra ang thai kamon bagwi saka. Je dino bubagra sanai chwngno je ADC ni MDC rok executive member rok podotag khlaina nangnai Greater Tipraland ni bagwi, o dino chwng khlainai. Abo se chini kok. Aboni bagwi takhurok bukhurok ani samung no ang tei kholokya. Chwng sak bai, mang bai, phola bai chini dabi no chwng bwkhao toninai, chini dabi o chwng tongnai, chwng baithang bai bakthang kok salainai, kha koiyaui bwkha bai chwng kaisa bai kaisa cooperation khlaiwi, kaisa bai kaisa kwthar laiwi, kaisa bai kaisa kok salaiwi, mungsasuk kok wngwibo chwng ma manjulainai. Chwng kaisa bai kaisa manjulai kha hwnkhe kaise chwng kwrak wngwi tongmannai. Norok waphak nukha na? Wa phaksa aro kwbangma wa tongo. Wa kongsa hwnkha khe abo belo. Wa phakno jodi subainani hwnkhe kaisa bo subai manya. Aboni bagwi ang sanai, chwng waphago wa tongma hai, kaisa kaisa wa tongma hai, chwng swraplai tongnai, Greater Tipraland manyasak manyasak, manmani yagulobo chwng tongnai, manmani swkango tongnai, manphurubo tongnai, obo samani bisingtwi Greater Tipraland dakti manthong, Tipra Motha ayuk lokthong, Bubagra Pradyot Kishore Debbarma ayuk lokthong, jotono hambai, khulumkha.